Halo teman-teman, video kali ini kita akan mengobati sapi penyakit flu. Nah inilah teman-teman, ini sapinya lagi diserang penyakit flu. Di lubang hidungnya itu mengeluar cairan ingusan. Coba cari apa? Soda tawar sama dengan susu satu saset. Iya, sasetan. Kan ada juga enak. Ya, satu bungkus baik. Ada yang kaleng. Nah itu baik. Tinggal cari apa lagi soda tawar. Di rumah tadi soda tawar. Saya lupa bawa tadi.